গার্ডত নীলিমঞ্জরং পিপিত পিনিবিরটা আরজু পরীক্ষা Karbi Anglong lapen Nagaland ahoy alam ki non puan ta judun e pleng un elang. Karbi Anglong lapen Nagaland ahoy la horijan malom beha kachoklem atum alam ki jiklo e jon pleng etta. Non puan ta pleng un e judun e det ajok Nagaland Dimapur arlo broiler abo alam ki pen hurkecho. Dimapur Poultry Union Meipu Tia Meren Air pen than pachini pon RG ding kloi ma de ke dam tang chiklo e jon angbong alang tum beha choklem ke dam penang an ki sung lapen kasik sak chetong nanglo athe ahut pen Karbi Anglong hanjang lang sola pen la horijan ada komatni bang thek thek thea bang phu atum broiler ke roi pon amotor towar ajak angbong khangdun chekpo Nagaland padam long le det titi pusi nang thandun lapen padam thulong chitta ada por phai plira achitim afisi nang padam long pusi nang thandun lapen adim aklong along kile dam dermate ke cholong le ki jun long le ajok vo atar e benki thitang penang anta doponlu Bangso jok Dimapur arlo broiler beha ka choklem atum ka siksak chechak nanglo labangso akisung pen chepa jok je aphan Dimapur Poultry Union atum Dimapur DC ari deng pen Karbi Anglong DC aphan setami pinpur alu pipa jerpon loputa nang pachini dun Bon sita pini arni anta thang asai ke deng pon pedet ajok puthot ke dam tang pai pai ni phaithong ke braisi ajo le thot ta komat ni Karbi Anglong asor Nagaland broiler keroi pon bom amotor khangdun si keroi kewan along nang pasik sak don puta nang pachini dun labang sahu Dimapur Poultry Union atum pen jongpon komat ni raja rong pharlapen ari sangho Abdul pu atum si bolero number kawe amotor pen dun si broiler keroi pon bom amotor khangdun si documents punoi mati fitness certificate hai hui ke hang pasik sak dun si motor ka cheleng khangdun check puta nang thandun adun thu labang so ke khangdun check alam chini dun si adim aklong along palidun boy phit sitami adim aklong an kele dun ahut ke raja rong pharlapen ari sangho atum adim aklong pe kat jui puta nang pachini dun non alam ke raja rong phar komatlo La mohor ke paklang pon abang phusi raja rong pharlo lapen labang so amohor ke broiler ke roi pon bom amohor atum aphan documents ke lang ke chari dun ahut amohor lo tangte raja rong phar komatlo Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department sai phu mate fitness certificate ke lang chari dun veterinary officer lo mate law and order sai phu lo labang so ang bong pen inot takali alang ki du isi non ke dobom Karbi Anglong Autonomous Council sorjo rong phar Chepho chero lopu kache krong tap abang phulo laben bang sopen kacharab dun aputhak sorjo rong phar amena jungjung sita law and order atum aphan kelang charipon pameji aphan mati kepang thekponji aphan Karbi Anglong police SP aphan ta pinpur alu pi ke pajir damlu hulabang so alo along sorjo rong phar ahin pen jongpon raja rong phar ke inut bengali lapen kopu koson pen tong rong phar akur keman lo ni pen thangnat kacharab abi puta sorjo rong phar pen jongpon Apan ke Chini alang sedunia na solo jalo kistame alang rong par pur kunat tentang kecelong lune kunat kumat tentang pur pone masalah tenge Chini ni alang benai ding do sedunia lo murang soa hawa rong gitu kalau aku kedam tang por hut pine sai pine nang klem duduk popit sitame alang background alang api kosom pentong alang rong par tarbiat kuri dune pine puchini tahala sot bangkelan thang ta ki pudamia lama me temenon na phia bangke nilimen endet non nili thot election haidun council lo member mande pe na phi ye mande phi ala ma ka abong lu ba korte lu lo so alam the pe na lang le penangan boso ali ki chena phang lang ke klem tab du pulo la sila ma so klem tab bang chok chi pu me a khasin mo sin ni hin pen SP la pendisi financial utok lo je lang kon lahai pakai mong ada nangi la kan part kami lang lahai rong par pula masuk kunat ma itu ni tu morong par pe ni tu rong par pe hang kecera wai pin selang so mangke en kori kunai di sini masuk lo to masih kuanang deng tong la masuk investigation da monel bang tani sini lang waktu kami ni to lo palidam lo lalu masih lang lahai di claim tap yung si nilimen pa yung si klem tab du putila bang nilile ke toilam ta kali ni tum ke kosma kache phu kache ru puta kali or kisa me lang kumar tum tong pur ke pon ba kuna pen so mangsoa rong phar pu kache krong long nila mangso bang sing thum dangi bang sing nili aku thot hala bang lo no dar hinum thanda kache nuri putu bang klem thap ke kopi bang osar pipi lo klem thap walam the mane alang kopi tong advantage ke ne chi ne wa pit tame alang person lo kita tangga por hutame nilimen pen MC tangka kirundun alam ke
kumane along sono la so koila hulu ke koila hulu mang ta je alang khana farman pinangi pini pulahai la bangso alam thedo nom di koila tu ni sana belo ta bata hala bangso do sondo so alam thelo no na phi ara bang ke pipi to claim ni bang sinelo phi stame na ju pre titi je na le tong tangka che andun ma ko ni ke andun long le tangka ke andun pulam thigala ke ha prang banda koila long ta hala hai ku pini ku mang ke ni ke tangka ke andun tu ma ta krote kroke chira bundi ku sin le ke hala ta koila furchi du ta le ke chikro yunde na tum khuri tum khunoi ta mode na chira bundi ku se chira non labang so video lang iktha labang so video along ke do abang phulo raja rong tangte karbi anglong lapen Nagaland ahoi lahorijan along broiler syndicate kibi ponji aphan raja rong pharkebor iponpu kache than sai alam ko an ahokpo jongsi ahok pulo tangte karbi anglong termos council sai phuatum kopisi klempo matemu beha choklem dun inglong swatum angbong charvudut aphito karbi anglong termos council ase chibidun poma lakemu aporsi e thanpo bonsitami non abangke Nagaland Dimapur beha choklem ke dam atum ke karbi anglong asor aphansi ning oilu तो 29 तारीख को जब हम लोग को कुछ खबर मिला कि वहाँ बिटवीन खटखटी के आसपास में फिर से चेकिंग इस तरीके से बैठा हुआ था, तो डेट 31 को फिर हम लोग किया। जाने के बाद में वहाँ पे देखा कि वाइट ब्लोरो में आज़ाद और राजा रोमबित बैठा हुआ था, गाड़ी को चेक कर रहा है, जबकि वो एक आम इंसान है, ना उसके पास में कोई अथॉरिटी है चेक करने का। और एक रंजीत रणगोगी नाम से एनओसी लेके वो सिर्फ बिजनेस करने का परमिशन मिला है, ना ही उसको कोई गाड़ी को रोकने का और ना ही चेक करने का परमिशन मिला है। और इस तरीक़ा से हम लोग को इतना प्रॉब्लम इशू हो रहा है। अभी डेट 29 को माल आया गाड़ी से, मोर देन 100 मुर्गी मर गया। ये लॉस हम लोग को हो रहा है। और प्लस वो एक एनओसी लेके वहाँ पे सिंडिकेट सिस्टम चला रहा है, जिससे हम लोग को बहुत प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। इस पहले भी हम लोग को ऐसा प्रॉब्लम फेस हुआ, तो हम लोग जाके डीसी का पास में कंप्लेन किया, करने के बाद में वहाँ में एप्लीकेशन लेटर दिया और सडनली डीसी भी उस पर एक्शन लेके वो कार्बी आंगलोंग डीसी का पास में भेजा, कमिश्नर के पास में लेटर भेजा, लेकिन अभी तक वहाँ से कोई रिप्लाई हम लोग को इसका सोल्यूशन नहीं मिला। और अभी फिर से यही प्रॉब्लम स्टार्ट हो गया है। तो हम लोग भी सीसी को यही रिक्वेस्ट करना चाहता है कि इस मैटर को थोड़ा जितना जल्द हो सॉल्व कर दे। Langhen constituency ke parlo inglong pi angbong arong ahabar along pherang ke pen kahumridam Langhen constituency ke parlo Langhen pen kahelo kilometer plikep inglong pi angbong arong ahabar lochen langso arong along methang atum kacheleng atowar kacheselam ponji pu alam aputhak theman arni phuloni ahi thian wangsi amethang atum birta nang thante kangsi pherang ke pen sitami chisik ponsi jitini phaipli arni pherang ke pen chepaduk ponsi bangso ahabar along humridam pen pherang ke pen ke thek ponlong ateng pulote kemesen atowar ke aphi alam lo huladak ahabar along thangnat kaching thurpon awi pinlang keso kachelangji ahemanta awi Meri hing sitami awi mobile network sitami awi lason akisung pensi chechak nang bomlu sonsi kachelengji aphan anta towar kahelo kisung pensi chechak nang bomlang lasila puan kahelo langhen pen kilometer plikep adim lochen langso arong ahabar atum aphan ason akerap nangpi nangchelang ason te mesenji pusi karbi anglong dormos council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen langhen constituency EM aphan sitami kachoningri pedopon Fuloni pen oro ningti kathar karbi anglong news Karbong news arat telang ran kami kemudian karbong ini lili dak itu ke lusin langsung dak ke inglong pi angbong ngsi lili ada perlu putih hati dakar japon nangkok na ke alang litum methang jong dan si tawar ke silam pono la si dak ke parlo pon ke langhin kon nit si parlo lili tum to dap baji sir captain ke wang non baji crazy anon ni dak na palelong la si dak lili dak ke duket inglong pi angbong si dolo dak inglong komplit nang par nang si nitum lapuan nang humrilon nitum herang ke hin ten sami nang humrilon dat alang nitum towar hang yong tenti ke lambom tenango dat tenango rong khorong tok arada tindo laso puthat Karbianglong autonomous konfir pan tame detai lang nitum tuning rilo tuning tame mili dak nang humrilo lutin nang sopir thelong dak inglong ang bong long tame tuning tame militum dak herang keten tame birta acheta konlo tame siniar nianta Karbianglong autonomous konfir angnat akerap lang laso
aputha ke dak langhin koten paper lo ke dili mohon ga khaglari apon biten silo alang ni tame e thong detai sipu tame dak kewang nang ke humri tame awetin lang si nilitum nang ke thanton la si lapuan inglong si angbong long tame nilitum cepaduk cepalak tan nilitum perang ke hin dan tame nang humri long lo lapen alang litum tame towar tame ke silambom lo methang alang litum kacheleng atowar ke niteneng ku ke matha joy niten alang litum tame rat kan singrum ti alang litum lapu towar alang litum ke silambom lo lan si karbeng long nes ke lang rat an than tame nilihin ken karrom ni pa lo puthot alang litum hale ar dipon thuna kabe Ini kat news abitung pen seda mel ada lucen langso nang ka humre pot nang litum phan niaklong pen choro parti lo na sinang tumlan akahelu pen kewang pen kacipaduk lake nang litum ta da lucen langso arat tumhan kamat hasi nang litum wang lo ateke da lucen langso ayuria long seda me rong troxiner kep do laso towar kacileng phan lasi nili hin pen kachuning ridun kang tung abang ke Karbiang long KEC pen seta me akehai Dr. Tuliram rong hang seta me ladak lucin langso area arat atum han seta me alang li seta me la kedam ke wang ke messenger phan tuar alang lihin pen seta me nang kelang ji la pen kang hon kang jen so pen ilitum han seta me kedam ke wang joy ke je phan tuar alang li seta me nang lang sonte pusi nilitum ke chuning rilo la pen lancho takalilang nilitum la so jak kon nei ka helo dak pen lang hin ke matha dam lo polong te 40 km something la son do ta hai la pen ladak luchen lang so pen PWD road an ta 24 la pusonan do lana jak ke ding sta tum barikha chala apor sta me kesu kon i sta me tum peje e pen kadu ko we pen sin tum la pusi che pon bom lo la siladak sita me rong proximate ka do pot medical sub center Mary Hing la pente network phone network pharman la haista minute tum phan awar sainang pipon somte pusi nilihin pensioning rilo atheke nile tum da karbiarat det sido luchen lang so area ke akaprek ke awelo na sinile tum karbi det sido lo posi karbi hian angbong kaching hon kaching jin so pen nile tum la luchen lang so area stame la hai a facilities stame nang pisonte pusi nilihin pensioning rilo Kohora arat JJM alang hok pet pen jun longli lakhain ko rotrok dorbagore MSc constituency ke parlo kohora along PhD department JJM mate jal jeevan mission alang rat aphan aning pat heklong pen ki jun alang aphan filter tanki pangni ponlu bon sitami filter tanki pen ki pi alang arni sitami hok pet pen rat atum ki jun long avela puson si kohora arat atum chechak nanglu lapuson mesen langki jun long kawe idet ke lang kapang pen adim mati tengki along kelang damrai abang kawe apot pusi nang thandun lapen lada kohora JJM committee atum ke kachelang damji kali committee ke do sitamera da tume ki sung tang det lo apot rong bangpli bangpho amune da tum chengrom si kaheno adim chesimar dam bom titilo lasipini le thot anili tum pipe ke wa kaheno adim chesilam nang kok lo pusi nang che thandun isinyung duk meme alam department pen nang ke klem pi puset ke lapuson ning kan isi pleng ple angko pen kaheno batai nang ke bat munake arni ko ansi tikipo lapen lang apai phai hui sitami long le along kipi pesi ke ong munake ko sona jatlo pipe long le pipe det apot si hengno etlo pusi pherang ke atuma thengno nang che thandun Kaziranga pen listening ti Karbiang Long News जो पाइप है नो रात का बनाए के पिनी रात होई पेन दोन दोनी पेन सी माने पाइप लांग पीएचए डिपार्टमेंट पे सिता मोनाय सिता माने लाम नि देलो माने थिरक्लং ले देलो साको रंग पे साको से बनाय थु तेला dakla so PHE da so lang nali tum hala dak ningkan ko an bag dolo laki kem tang la dakla non ki do tang la तो tang माने लगे kan ke pleng tela ningkan teng pelang di oh sita mila pleng play ko sita mi rong la son lang ka ve son se kaita nali tum ki sun jitong nang lo tela non nali tum bangela nali tum la dakla so PHE long thang committee la son na long avedi tu thang na chera mandi mane sita mi nali tum ki sun a join de pen si hem ko rong pen se bonai la son se bonai di choi la te Rong arak jutang ador bara song ingdeng hini ke chok amhang ke thek arani ke talon pon Chitini phaipli arni raja mate rong arak jutang ador bara song ingdeng hini ke chok amhang ke thek arani ke talon ajai me ke padupon
บางส่วนใจเมเกปาดูปอนละเกรองหังรองบงรองอารักอลองสีเปดูปอนดูละเป็นบางส่วนลงราชาอาซองเมพูรูปซ้อนรองหังเป็นอลังลิตุมอาซองอาลามาอิงทูร์ปอนซีอาลังลิตุมอาซองอาเกมังละเป็นเกดัมตั้งอาปอร์เกเคลมปอนโดอันอาซอนอาปุทักซิตามีเจทันเจปักลังปอนสอนสิบางส่วนอิงแดงฮินีเกจอกอามหังเกเทกเกตาลอนปอนอาใจเมกอลองรองอารักอลองเกโดฮาร์ซิงอิงตีกัทาร์บุระเป็นเจงล็อกลินดอกปอตุมละเป็นอันปาร์ตารองอารักอลองเกโดมันเกโดกาโดกาเวอตุมเจตองดุนซีบางส่วนอิงแดงฮินีเกจอกอามหังเกเทกอาร์นีมิเซนเป็นตาลอนปอนฮัมเรนเป็นบีร์ซอนรองหังการเบียงลงนิวส์ Darbar keseng 2021 an kan penseng lo sepining anon 2003 an kan kan hini ke chok lasu kacik chok arni so kapalon ari sipinya mai dupon lo lasu melo mangkan itu maku mata pon tusi tum reng rong para sor pen ricu long lok per rong sor ricu gedong kilong ceng har pokang apane tipini cikimu pon da nak pamasi pini litum dak hala jutang jing thora song amang ka tek pen pacet ton si pini bang kentum la har pokang rong para sor pen rong sor ricu kelong ceng apan si pini litum cikimu pon lo asi so ko cikimu pon nang ko kalam ti bang la lo ati karbia khe long bang ke rong para sor pen rong sor ricu kelong ceng har pokang abidi pen alang ke klem te kang amu ka do ka vela so kam non ta klem bom la so an si kapang tang pon ni klem pon thekji apan sini tum pinyar ni bangke har pokang pon ni tum chike mo pon lo ati chugo mang deng long tani tum pinana ke thi din chetong lo ati ni tum an se ke wang ilang e prang e wang ilang anan tani tum har pokang apan ke ni tum chike mo pon bom alang alang lapan kala har pokang he lo karbia khe apan bangke ke ja pon anok be lo ta lang li pan bangke ke wang ya ni kan surian ta mele tum ke chike mo pon bom po pusi ni tum ke karbirong ra sor pen ke matha pon bom lo pen matha pon lo klem pon bom ala